Merhaba arkadaşlar. Bu videomda eğer çocuklarınız ders çalışmıyorsa bu bilgisayarların kullanımını kısıtlayabiliyorsunuz. Bunu herhangi bir üçüncü parti yazılım kullanmadan tamamen Windows'un kendi özellikleriyle ve komutlarıyla yapmayı göstereceğim. Çocuklarınız eğer ders çalışıyorsa kısıtlamanıza gerek yok. Burada öncelikle başlat tuşuna sağ tıklıyoruz. Mouse'un sağ tuşuyla. Bilgisayar yönetimi. Bilgisayar yönetimine tıkladığımız zaman bilgisayar yönetim konsolumuz açılıyor. Burada yerel kullanıcılar ve gruplar. Kullanıcılara tıkladığımız zaman şu anki kullanıcılarımız gözüküyor. Burada sağ tıklıyoruz boşluğa mouse'un sağ tuşuyla. Yeni kullanıcı diyoruz. Kullanıcı adı Akif diyorum. Benim oğlumun adı. Burada kullanıcı kendi parolasını değiştirmeli. İlk girişte değiştirecek parolasını. Buna oluştur diyoruz. Herhangi bir parola girmenize gerek yok. Oluştur diyoruz, kapat diyoruz. Evet, aktif kullanıcımız buraya düştü. Bu pencereyle artık işimiz yok. Bunu kapatabiliriz. Şimdi komut işlemini açacağız. Windows'un komut penceresini. CMD yazarsanız arama çubuğuna burada zaten komut işlemi gelecektir. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyebiliriz. Bunu biraz küçültelim şöyle. Evet, sanırım yeterli olur. Ben daha önce kodları yazdım. Hem İngilizce ve Türkçe olarak. Evet, kodlarımız da burada. Şu şekilde. İlk önce net user komutunu kullanarak kullanıcılarımızı tekrar bu ekranda görebiliriz. Evet, administratör seçkin adında bir kullanıcı var. Akif'te varsayılan guest hesabı olarak kullanıcı var. Kullanıcı olarak oluşmuş. Şimdi bu komutumuz Türkçe olarak ben alayım buradan. Kopyala dedik. Bu komutu yapıştırdık arkadaşlar. Burada ne diyor? Akif kullanıcısı pazartesi ve cuma günleri 9 ile 2 arası kullanımı yasak olsun 7'ye kadar. 7'den sonra kullanım yapabiliyor. Cumartesi pazar sınırları biraz daha uzattım. Cumartesi pazar 8 ile 11 23.00 arası kullanabilir. 2 ve 8 arası kullanamaz diye yazmışız. Bunu enter dediğimiz zaman arkadaşlar bu komutu kendinize göre çocuğunuzu planlayabilirsiniz. Saat ve tarihleri planlayabilirsiniz. Sadece saatleri değiştirmeniz, gece ve gündüz farklarını değiştirmeniz yeterli olur. Enter dediğimiz zaman komut başarıyla tamamlandı. Bu komutu görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Windows bunu bu kullanıcıyı, aktif kullanıcısı bu saatlerde sınırlamış oldu. Şimdi gelelim bu kullanıcının gerçekten planı bilgisayar içine almış mı, planlamış mı? Bunu öğrenmek için de yine net user dediğimiz zaman aktif kullanıcısının özelliklerini bana ver diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi izin verilen oturma açma saatleri 8-11. Aynen buraya bu şekilde şey yapmış. Bunu da test edebilirsiniz arkadaşlar. Bu çıkmazsa zaten komut başarılı dediyse muhtemelen bunlar da çıkacaktır. Peki diyelim ki bilgisayarınız açıkken çocuğunuz oturdu. Bilgisayarı kapatmanız gerekiyor manuel olarak. Bunu da görev yöneticisinden birkaç tane görev oluşturarak bu saatlere göre isterseniz onda otomatik olarak bilgisayarın kendisini kapatmasını sağlayabilirsiniz. Kapattıktan sonra zaten bu devreye girecek. Açmak istese de açamayacak. İsterseniz bir tanesini örnek olarak biz oluşturalım. Pazar günü saat 11.00'da ben bilgisayarın başında olmasam bile otomatik olarak kapatmasını sağlayacağız görev yöneticisinden. Bunun için de yine arama tuşuna görev yazmanız yeterli arkadaşlar. Zaten üst tarafta görev zamanlayıcısı gelecektir. Buna çift tıklıyoruz. Görev zamanlayıcısı ekranımız açtı arka tarafta. Evet. Burada görev zamanlayıcısına temel görev oluştur. Bir tane bir görev oluşturalım. Çift tıklıyoruz yine arkadaşlar. Burası adı pazar kapatma yazalım. 23.00 23 yazdık. Buraya da açıklamasını da yazabilirsiniz. 23.00 kapatma diyelim buna. Yani görev zamanlaşsın oluşturduğunuz zaman karışmasın diğerleriyle diye buraya açıklama yapabilirsiniz. Sonraki diyoruz. Bunda neyi biz haftalık seçeceğiz.
Sonraki diyoruz. Haftalık cumartesi ve pazar kaçta kapatacak? 0, 23, 11 ve kapatacağı için 23.00 saniyeyi de yapalım 00. Sonraki diyelim. Program başlat diyoruz eylemden sonra. Evet, burada göz at diyoruz arkadaşlar. Windows'un kapatma komutu shutdown exe. Şurada görüyorsunuz. Yazdığınız zaman çıkar zaten. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Shutdown exe'yi almış olacak. Buna aç diyoruz. Bağımsız değişkenler arkadaşlar, bunu girmemiz gerekiyor. Bilgisayar kapatmaz ya ise. Tire S boşluk tire T boşluk 5. Bunu girmemiz yeterli arkadaşlar. Sonraki diyoruz. Pazar kapatma. Son tıkladığında bu görev özelliğinin iletişim kutusunu aç. Tamam diyoruz. Son diyoruz. Evet arkadaşlar. Burada eğer siz bilgisayarı kullanıyorsanız o saatlerde kapatmasını istiyorsanız buradan kullanıcı adına Akif yazıyoruz. Adı denetle diyoruz. Evet. Eğer ben kullanıyorsam administratör olarak kapatmayacak ama Akif kullanıcısı kullanıyorsa kapatacak. Buna da tamam diyoruz ve tamam diyoruz. Ben bir tane görev oluşturdum arkadaşlar. Görev yönetmenine de şuraya yazdık zaten, hazır. Bu dediğim gibi bilgisayarın başına geçip de o saatte kapatmanıza gerek yok. Kendisi otomatik olarak kapatacak. Diğer görevleri de kendiniz bu şekilde ben bir tane örnek yaptım. Bu saatlerde oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi eğer çocuklarınız çalışıyorsa, derslerinde çalışıyorsa kısıtlama yapmayın diye öneriyorum. Ama çalışmıyorlarsa gerçekten kısıtlamak gerekiyor. Bu videomda bu kadar. Teşekkür ederim.